Bugün gece Rusiye Ukrainağa daa bir kütleviy ücüm yaptı. Kiyevde Darnitskiy rayonında sekiz adam yaralandı, olarnıñ arasında üç yaşındaki bala da bar. Yaralılardan dörtü hastahanege yerleştirildi, bir adamnıñ alı ağır. Hmelnitskiy vilâyetinde avadan qorçalanuv sistemaları faalleştirildi, yoq etilgeni aqqında malümat yoq. Kropivnitskiyde dron ücümi neticesinde tez yardım hızmetleri çalışa. Herson, Nikopol ve Sınelnitskiy rayonlarında da ücümlar oldı. Ücüm havfı sebebinden Polşa yoq etici uçaqlarını köterdi ve ava mudafaasını cenk azırlığına qoydı. Bugün 2022 senesi iyülniñ 29-ı gecesi Olenivka koloniyasında olıp keçken facianıñ yıllığı qayd etile. Rusiye tarafından teşkil etilgen patlavlar neticesinde 50-den ziyade ukrain mabusı elâk oldı, eñ azdan daa 140 adam yaralandı. Ölüler arasında Azov polkından cenkçiler de bar edi. Ukraina akimiyeti, insan aqları faali ve halqara teşkilâtlar bu vaqianı halqara gumanitar uquqnıñ bütün normalarını bozğan planlı terakt dep adlandırdılar. Tedqiqat keçirmek içün çoqtan-çoq çağıruvlarğa baqmadan, Rusiye mustaqil ekspertler içün facia olğan yerge kirişni qapatıp tura. Büyük Britaniyada Deñiz yelçigi 2025 adlı büyük ölçüli çoq milletli deñiz meşğuliyetleri yekünlendi, olarda 22 memleket, şu cümleden Ukraina iştirak etti. Bizim askerlerimiz dört zemaneviy mina temizleyici gemilerini yerleştirdi, Çernigov, Çerkassı, Mariupol ve Melitopol adlı. Ukraina Silâlı quvetleriniñ deñiz flotunıñ vekili Dmitriy Pletençuknıñ aytqanına köre, meşğuliyetler Qara deñizde havfsızlıqnı arttıruvğa, şeriklernen muvafaqlaştıruvğa ve tecribe almaşuvına yönelgen edi. Bu vaqia, ittifaqdaşlarnıñ serbestlik ve deñiz sıñırlarınıñ havfsızlığı içün küreşte Ukrainağa yardım etmege azır olğanını kene de köstere. Ukraina Tış işler nazirligi, devlet Avropada adetteki silâlı küçler aqqında muqavelede közde tutulğan sıñırlavlarğa endi riayet etmeycegini bildirdi. Bu adım, Ottavadaki antipersonal minaları yasaq etmek aqqında konventsiyadan çıqqan soñ siyasetiniñ mantıqiy devamı dep adlandırıldı. Bundan soñ Ukraina özüni bu sıñırlavlarnen bağlı saymay, bu, diplomatlarnıñ fikrine köre, oña havfsızlıq telükelerine, hususan Rusiyeniñ eskalatsiyasına daa serbest cevap bermege imkân berecek. Tolu ölçüli cenk şaraitinde vesiqa öz aktualligini coydı ve regionda endi akimiyet muvazesini temin etmey. Suriyeniñ Tartus limanında evel muvaqqat işğal etilgen Aqyardan qanunsız seyaatlar yapqan eki gemi tapıldı. Araştırmacı Katerina Yereskonıñ aytqanına köre, bu, belki de, Ukraina topraqlarından hırsızlanğan boğday taşığan Leonid Pestrikov ve Kafa quru yük gemileridir. Gemilerniñ birisi Kamışovo köyünde, ekincisi ise Avlita terminalında yüklendi. İhrac shemalarına Krasnodar vilâyetinen bağlı Rusiye şirketleri celp etile. Aşlıq eksportı sanktsiya qanunlarını ve halqara deñiz qanunlarını boza, amma Rusiyege yardımcı olğan Suriyege yetkizüvler aslında cezasız yapıla. Qırımda suvnen teminlev vaziyeti tez suratnen bozula. Çoq devam etken qurğaqlıq sebebinden Aqyar içün eñ büyük tatlı suv menbası olğan Çernoreçenskiy suv havuzını tolduruv deyerlik toqtadı. Gidrometeorologiya merkeziniñ vekili Natalya Ahrimenkonıñ aytqanına köre, suv havuzlarınıñ çoqusınıñ vaziyeti ağır, Partizanskiy tek 26 fayızğa tolu, Aqmescitteki 57 fayızğa tolu. Bazılarında, meselâ, Kutuzovskiyde suv deyerlik yoq, Çernoreçenskiy onıñ köleminiñ tek 34 fayızı qaldı. Sebebi, suv havuzını beslegen Çorna ve Uzunca özenlerinde suvnıñ soñ derece alçaqlığıdır. Böyle şaraitte işğal etilgen yarımadada 2020 senesi suv inqirazınıñ tekrarlanması mümkün. Rusiyeniñ Aeroflot aviakompaniyası endi örümçek ağı areketinen qıyaslanğan büyük kiber operatsiyağa oğradı. Haberlerge köre, şirketniñ kompyuter sistemaları bütünley işlemey, online bilet kassaları çalışmay, uçaqlarğa yağ tökmek mümkün degil, reysler kütleviy sürette lâğu etile. Er şey Rusiye Federatsiyasında eñ müim taşıyıcılardan birine urğan yahşı planlaştırılğan ücümge işaret ete, lâkin resmiy olaraq iç bir taraf mesüliyetni özüne almay. Bu ücüm Rusiyeniñ tenqidiy infrastrukturası zemaneviy kibercenk tehnologiyalarına qarşı ne qadar zararlı qalğanını köstere. Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Donald Trump kene de Ukraina cenk aqqında çıqıp laf etti ve Rusiyege öz 50 künlük ultimatumını hatırlattı. Onıñ aytqanına köre, davalarnı bitirmek içün yañı müddet 10 ya da 12 kündir. O, diplomatiyada ilerilev körmegenini ve sabrını coyğanını ayttı. O, evelde eger prezident olsa, cenk bir künde toqtatıp olacağına söz bergen edi. Onıñ yañı beyanatları Moskovanı qattı tenqit etmek ve Putinden şahsiy ümütsizlik fonunda yapıldı. Malayziyanıñ baş naziri Enver İbraim Tayland ve Kambodja ateşkeslik aqqında añlaşmağa kelgenlerini bildirdi. Ateşkeslik yerli vaqıtnen iyülniñ 29-ında yarı gecede küçke kirmek kerek. Ertesi künü taraflar top ateşni almaştırdılar, davağa uçaqlar qoşuldı. Eñ azdan 14 adam elâk oldı, daa onlarnen adam yaralandı. Er eki memleket de sıñır regionlarından biñlernen sakinlerni evakuatsiya etti. Çatışma soñki 10 yıl içinde eñ keskin oldı ve bütün ölçüli cenkke çevirilecegini qorquzdı. Almaniya içki işler naziri Aleksander Dobrindt memleket yañı şarqtan kelgen qaçaqlarnıñ soy-soplarını endi qabul etmeycegini bildirdi. Endiden soñ soy-soplarnıñ yaşamaq ve tedaviylemek içün şahsen özleri qaplamağa istegenler bile kiriş içün muracaat etip olamaycaqlar. Bütün şimdiki ruhsetler uzatılmaycaq, yañı arizalar da baqılmaycaq. Bu qarar Almaniyada migratsiya, içtimaiy yükler ve havfsızlıq boyunca ağır siyasiy munaqaşa fonunda qabul etildi. Tenqitçiler bu adımnı Almaniyanıñ insaniyet vazifelerinden çıquv dep adlandırdılar.